Wa, Ngai. wa, wa. Eh. Rwagu yatigete. Eh. Omong'ina orwarora kwagia omogaka esati. Wa. Neki naki omowakangete. Yawa. Eh. Okay. Mobasi. Igo ngoteba iga abang'ina twesike. E mobasi. Ee, Inche koboria iga. boria ngomogere. Mu- Mwanamke akikosa kidogo ujaribu kusitoa yeye kidogo hivi. Kutoka nini hakuna. Alafu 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 akwambie piga ua, piga ua. Anasema hivyo kabisa mbele yako. Ena kikokora. Aye beka amache muno none jo muntu oyu ateba. Abande mbare otakobora beka amache muno okire. Akobo Okay. Okay, asante sana. Right. Enkai Kisii hello. Kisii FM hello. Yare kuji. Eh. Hello? Yes. Yes. Hello. Ogwete. Okay, yokora elaini ya lero. Simu ya wanaume Okora iko ng'a sida. rere elaini ya abagaka. Rero Mm. ekabwata omochando. Iko sida. Eh, okorora ng'a ase eng'encho abagaka bagoita abang'ina Eh, bono. Eh, bono eye abang'ina eyororoba Ki abang'ina baumire gochia barakwana amang'ana abo okay Kisii FM hello eh bwatia studio. Eh, bwakire Timu Bure hapana kabisa. tambua. Aye Jacobo. Ng'aki. Yatata kutimali ko na timu chinene timu chinge. Kwani inche nabairete namba inye, namba isano. Nakuguko barabara. Bono ekero nko igo igo timbwati haki ya kobara. More wiki eyo kabisa Ah, ah, Lakini ntwasoete oo ne ne neba ng'a ne chisekondi ibere noo tore. Aya timu kubwa Bono bono eh twendanga omujadala korwa ebiro Ngoja bikonyokaga Abwo aro muri gotaka mwaigwa. So omujadala aye. Mhm. Mhm. Bono gati nekene Manchester United tariete kobweka na Southampton Aye, buta namba isano aye. Buta namba okay isano. asante sana Mm. Timu chinene we namba isano. Igo. Kere getigo chingeri koera. Aya, atigire. Mhm. Bono fam bono okay bono mete basi batumete sina kitu atongetu Mhm. kwa mfano bakonya mwathu mwagocanire nyumba bono bomusacha aimugete igoro omusubati aimugete igoro nabete kero omusubati mete kero abanto mwensi mokoimoka igoro nkoro omusacha entungire ekomenta koenda igoro monya gwakirwe noneteke kwarutirwe Mumaete bo omonto oyo mairane inse Mm. musacha naende igo omusubati oyo ande inse omusacha bagaki ah inche onye koyoigire enyomba naki mete ng'omanigu nkire oyo akagaki ah inche onye koyoigokire nenkoro okenda aye yakendire nyirigose riare nkoro bo riri yakendire ose maybe mambi next day lakini usikumuriri immediately kora bora ako Mm. nche okwana nche okwana efamily yaye ngiya mana amansuka bakuba Mwanyuma munyumane omusacha gare igoro mukungu gare igoro Mhm. abo goitete bororo Yes. na mbende ya kabere inyora omusacha omaete omusacha nabwenete gotwara emiaka enga menga asinini Mhm. kobwa omukungu Yes. kero gwakeirie oigo bono oria onde takonyoa ibaga riokogwaka Mm. lakini mwesi mwimokie emenu igoro Yes. oyomo goika wira na abanto aba ase abanto ababere Mhm. babwenete bakorerwa counseling Okay. mogende abanto moro mubakorere counseling inyo bakonya kurwana kera rituko mubakwanire mubarenta ang'e igo Mhm. egento kere ekenene nogotekeia kero oyomo imoka igoro lakini ekero oyomo ekeetie Mhm. gitechakobo oyo nere kerubo pande kimogiti Asante sana. Erokamano kirubo. Kisii FM hello. Enkayo mugusi hello. Hello, Kisii FM. Enkayo mugusi no wasoye wilt. Acho bya chikuchi. Wakire we. Na injira ya Wilta Tombara hoteli yangu somo gwatira. Mhm. Na injira nalo goteba iga. Ama ama go rore nko bare ase nyumba ao Mm. omonto okonyora ore ebikonyarikana kwanyora saa zingine omokungu ngotwara amagoso gose kwanyora omosacha naro gotwara amagoso Yes. netekeire mwatema gokwana eproblem eywo ase ere mwatema gosolve onye mokonyara gosolve onye omokungu nere obwate amagoso onye otekeire kwamotebi ng'aki karagenda ngoseime gose karasobe gochia bwarengereria Yes. kobwa goikera ng'a discipline okomo omonto oikera omonto discipline mpaka yaikera goikera ng'a omoitire bakukure bono omanyete kerire egochi kiareta buna na echangamoto naende nabo okonyora noo ingine gose omokungu nere okare goita omosacha naende iga akomoita nyomba naende ogokura Okay. bono ebinto buna ebi mbire ororo Mhm. okonyora pi ng'a omo- omokungu oyo nere ogasete goita omo lakini akomoita ogokura Mm. Aha. Bono gogochia kogenda gose nkobakonya nogochia, gwakagera ng'a necheche yarenge, necheche yarenge, mwacha koigwa mambia ng'aki omonto oria moigwete ogokunda iga atimogete. Bono nabo etakeire ribaga tokorwana esegi mpaka twaikera ng'a nogokwa, yataka etakeire twatema gokwana obokong'u oboso bore, onye mokonyara gosinywa gobokwana inwe mweka. Gwatebia oyomo ng'aki onye nomokungu karaende ase inwe, oraratware rirengererio mana gocha gocha, nario ebinto ebinge birabe buna ngosuruiswa bire ase obwango. Okay, Alright. asante sana Wilta. Okay, tiga toranyetema age kwanga tote tuchekie enchera eng'ao enka y'omogusii alo. Alo, Kisii FM. Enka y'omogusii. Oyo omosacha korosengera. Eh, Aha. mzazi. Inche ngote nabakungu mbari babe. Eh. Yes. Naintwe babekire agake iga. Yes. Omeno otagorete. Yeah. Oborimo gose ekeene. Nemo nemoene kabisa. Kwamanya korwa gwasakuruta chindundi goita Eh. Ehe. eyio etari buya. Nabakura baria mobwate obobe bwabo. Yes. Omokungu ochi gocha koboria egento tata omokungu okoira roche okoira mango okoira nkoro mwaka igo ogokonya egasi. Ehe. Alright, aye ng'aki tiga ndakoboria. Ng'aki ogochi kwagayana amang'ana ekero obokong'u buna obwo bwabeire mwao. Ekero abeire bono ekero ore omosacha boria obwate obongo bore boronge, Eh. mokungu tari ogoita tari richibu. Mokungu moikaranse ase ekuchi moikaranse mogambe, ekero mwagambire ase amagoso arenge morekebisane, omosabe amabera gose agosabe amabera amang'ana ayio, obwo nabwo obogambi. Naende ekero airorire kabere gatato amang'ana aria. Korwana esegi tari richibu omwana Gokwana obuya, Eh. Aha. amaene omong'ina kere tateneine ase ateneine achogete omogaka noyo omogaka noburabura, buna atebe omobekere amache onyore agachanchabe kaye kamisie rituko agochia komoaka akomoburia omogaka gochia okonkoria. Kwanyora omo noyo noba nonya naye noyo bw'omoriri, togochia gokuna mong'ina. Igo nkomotema mbi nagotigire nonya naye gogoita, nagoitera kera rituko nebuku ngotebere ng'a omong'ina mounyore ne chinyaunyo. Ehe. Ebuku naende. Ee, okwa mounyore omanyete otamwageti, okwa abwate enyaunyo naria akoigwa buya omanyete. Omokungu omotige rioka naende ekoba bobe. Ere ebuku egoteba. Kisora Marionya. Bamura. Unaweza kumbusha hiyo fasi hapa sahi. Yaya mokungu mwake bori nonya nonya amareka aye enyaunyo. Ai ai ai. Tori goita rende. Esiora gwachaka buya. Ai. Okay, asante sana. Hey. Alright, Kisii FM hello. Hello? Enka y'omogusii. Eh, kintu kiang'era bono ira ndiri naende. Eh. Eh, bono inche nare goteba iga naende egento kende. Nabo ogosangia omanyete intwe abang'ina tore nyomba lakini tomaeti egasi togokora. Yes. Mpaka omogaka ocha goteba na gento gete gokorwa kiarenge abana mbaragenda sukuru nonya abana ngosigu barenge. Bono intwe abang'ina gotobeka eye, naende omanyete abagaka baito omanyete ntobwate abande bagosiba, otaikomanya ng'ai omogaka akorwa korwa agwo akataika ende yonsi, nonya torakora ringoso. Nare goteba omanyete mbare bagwakwa eng'encho eke buna intwe tokong'anyeka bwango omonto gwasangire ominyokire obaruchire omogaka oye oboragori. Bono omogaka tiga atugame ense, tiga esambo ngere nguru omanyete abagaka mbare bakogenda batara omosubati naro orikobwatia omogaka oye gochia agende amobwatie agende abere rikara abatime. Omoerio omanyete ekero abanto bakominyoka nabaiteti, bono omogaka aragende bakobua buna abaitwe, nabo omogaka akogenda ntobwate omanyete nonya mogondo abanto bekombe amo nabanto bare permanent. Tiga omonto oire ng'a aye permanent, tiga agende omoerio nkoirana are kiagera nobwate abana baye. Aye iga eskimu. Ee. Onye bana mbaiyo rende omwaka ekero atindire oboragori ogochia komokanya ake gose eki ogokora. Tiga naragotebia, Inche bono ngwekwana ekiagera nigo mbwate abana. Onye Fredi ono ngosira namoka nigo tindi nigo ogenderere koikora. Tinkogenda Kristo nsare ebinto biane nokwange mama omwabo tokwanerane. Onye mama omwabo ambaye ntang'e nomomura omwabo ekero atinyire buna nomomura omwabo togotokwanane rigoso erio. Se se inaro togochia. Yaani ng'ende seito motige ebinto biane. Aya, tiga naragotebie Ebinto egento. nobogima inki kia muhimu? Tiga naragotebie egento kende. Ehe. Rero omanyete gwetaka abana mbi nabo omanyete omwagakera naki inte nimwakana nagende tino naende omarire kwagenda iga orete omonto ore ebinto biria biare naende omanyete omoriri iga abwo omongo oirana oria bakachia omorero orwereire. Igo Okay. Oh, akai. Eh, Kimoni. karatiga ango. Aye. Eh. Abagaka ngai bakong'anya gochi. Mombasa. Mombasa. Osariri. Eh. Aye. Aya. Kemono kiageire. Ngegocha kobuga rero pi. Wanaume wata abisi wenda Alright, Mombasa tiga huko. tobwate yomoerio kiando chebiro biangire iga enka yomogusiaro. Bwakire Bwakire buya. Yes. Yes. Hello. Okay, elaini ya bagaka. Leo iko na Nabo yanga rituko Fran. ria rero. Eh, nataka mbwate eyemo yomoeri yoka tosiekere ensemo eyio ase ensemo ekemoni gia esikimu eh, giakwanire ng'ana ekong'u Giatindia bwana. Eh, giatindia eh, nomogaka orang'anye Ngegosuka nenyarekana pi. ekuchi Ngegosuka. Inawezekana, iko wezekana. Is it Eh, possible? ke- Dalori ile injekorora Mwaka ong'anye kabisa. okay Kisii FM hello Alo, lakini wakiri buya ni mutaka man. aha Ngoteba abang'ina naintu ntobwate amagoso oikeranie omogaka kere egento aganeirie okomokora kwamobekera agase obusika aye mambia osoka naku noe nekero kwagosire nabo akorengereria obuya boria okomokorera Aha. naende gwatanga gosaba amabera omaete mosacha tanya goanchera nang'a nagosete egento tobwenerete komanya Yes, yes, yes. Ya, era arere kende inche yagakora rono Always. ange customer onaye onaye bono nabo gweka igwasaba amabera mapema aha somutayi omogaka nyoa nagosera nimaete mwanya bantu ekogosa ng'abere okay lakini ekero gotonondia omonu nabakoigwa obororo omaete obororo akoigwa omokungu atakong'iraneria igo kwanyora otamiri gochigora otiririe esukari emusani atigaire kai